Ҫитес ҫулсенче Атӑл леш енӗ самаях ҫӗнелме пултарӗ. Кунти инфратытӑма улӑштарма йышӑннӑ. Тинех кӑвак ҫулӑм ҫитӗ. Ҫӗнӗ ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑл леш енче ӗҫлӗ лару ирттерчӗ. Социаллӑ объектсемпе паллашрӗ. Тӗллевӗ пӗрре – йӑлӑм тӑрӑхне аталантарасси, ӑна ҫӗнӗ вӑй-хӑват парасси. Атӑл тепӗр енчи Сосновкӑри насос станцийӗ яла шыв илесрен упрать. Ҫӗрти ытлашши нӳрӗке тата ҫурхи шывсене Атӑла хӑвалать вӑл. Шупашкар шыв управне 68 метра хӑпартсан насос станцийӗн хӑвачӗ ҫителӗксӗр пулӗ. Хальлӗхе хӑй тивӗҫне пурнӑҫлать вӑл. 80-мӗш ҫулта хута янӑскер пӗри те чарӑнса ларни пулман. Ҫапах оборудование ҫӗнетме вӑхӑт. Автомат мелӗпе ӗҫлекеннине лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. Хула бюджечӗшӗн ку ытла тӑкаклӑ. ГЭСа хӑпартма йышӑнсан федераци хыснинчен укҫа килмелле. Станци валли те пуласса шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев шучӗпе кашни сантиметр шыв тавралӑха мӗнле сиен кӳнине пӗлмелле. Ҫавна май сасартӑк сиксе тухакан йывӑрлӑхсене хирӗҫ тӑма хатӗр пулмалла. Поселокра ҫавӑн пекех ытти социаллӑ ҫуртсем те чылай. Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больницин филиалӗ 3 пине яхӑн ҫынна йышӑнать. Кунта поликлиника, васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗ тата стационар пур. Михаил Игнатьев шучӗпе, поселока аталантармалла, ӑна ҫӗнӗ вӑй-хӑват памалла. Кам кунта пурӑнать, пӗрремӗш ҫул анчах мар, пурӑнаҫҫӗ начар тумсенче. Пирӗн Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин каланӑ ҫав ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалла тесе. Хула администрацийӗ паянхи куна домсене проектировать тӑвать. Пӗлтӗр эпир куҫарнӑ, малашне те ҫак ӗҫе малалла тӑсса пыратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ больницӑпа юнашар вырнаҫнӑ шкул ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗ кунта 2001 ҫулта ҫеҫ уҫӑлнӑ. Халӗ икҫӗре яхӑн ача вӗренет. Ҫӗрӗшне вара тӑватӑ ялтан тӑватӑ шкул автобусӗ илсе ҫӳрет. Инновациллӗ вӗрентӳ программисене пурнӑҫа кӗртнӗшӗн Сосновка шкулӗ кӑҫал ятарлӑ грант илнӗ. Малалли пуласлӑх илетпӗр пулсассӑн, Заволжье территорийӗ, Йӑлӑм территорийӗн шанчӑкӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен тӑватпӑр кунта газ, ҫынсене ҫуртсем строить тума условисем лайӑхрах туса паратпӑр. Туризм енчен илес пулсассӑн ҫак территорине пирӗн малалла аталантармалла. Предпринимательство енчен илетпӗр пулсассӑн ҫак территорине малалла аталантарса, ӗҫ вырӑнсем туса пирӗн ҫемьесенче ача-пӑча ытларах пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Республикӑри мӗнпур яла 10 ҫул каялла газ ҫитнӗ. Атӑл леш айккинче вара паян та кӑвак ҫулӑм ҫук. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗхе те пӗтерӗҫ.